Fe rwy ti arglwydd yn agos atom, ac yn cynnig dy gwmni bawb sy'n dy geisio. Helpa ni i agosau ata ti nawr, ac i offrymu i ti ein gweddi a'n mawl. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto Sul hwn a bendith ar yr oedfa. Daw darlleniad heddi o'r benod gyntaf o lythyr Paul at y Philippied. A dyma'r hyn sydd gan yr apostol Paul i ddweud. Dwi eisiau chi wybod, frodyr a chwiorydd, fod beth sydd wedi digwydd i mi wedi troi'n gyfle newydd i rannu'r newyddion da. Mae holl filwyr y gwarchodlu a phawb arall yma yn gwybod mod i yn y carchar am fy mod i'n gweithio i'r Meseia. Does neb yma sydd ddim yn gwybod hynny, ac mae'r ffaith fy mod i yn y carchar hefyd wedi helpu rhai sy'n credu i fod yn fwy hyderus. Does ganddyn nhw ddim ofn rhannu neges Duw. Mae'n wir mae cenfigen a chystadleuaeth sy'n ysgogi rhai i gyhoeddi'r neges am y Meseia, ond mae eraill yn gwneud hynny am y resymau iawn. Cariad sy'n ei hysgogi nhw, ac mae nhw'n gwybod mod i yn y carchar i amddiffyn y newyddion da. Tynnu sylw at nhw eu hunain mae'r grŵp cynta, dyn nhw ddim o ddifri. Yr unig beth maen nhw eisiau ydy gwneud pethau'n anodd i mi tra dwi yn y carchar. Ond pa wahaniaeth? Beth ydy'r resymau nhw? Y peth pwysig ydy bod y neges y Meseia yn cael ei chyhoeddi. Mae hynny'n fy ngwneud i'n hapus, a hapus fydda i hefyd. I chi wrthi'n gweddio, ac mae ysbryd Iesu y Meseia yn fy nghynnal i.
felly dwi'n gwybod y byddai hi'n cael fy ryddhau yn y diwedd. Dwi'n edrych mlaen at y dyfodol yn frwd ac yn gobeithio na wna i ddim byd i siomi farglwydd. Dwi eisiau bod yn ddewr bob amser, ac yn arbennig felly nawr, fel bod y Meseia yn cael ei fawrygu drwy popeth dwi'n ei wneud, hyd yn oed petai rhaid i mi farw yma. I mi, y Meseia ydy holl ystyr a phwrpas byw, a dwi'n ennill hyd yn oed os byddai i'n cael fy lladd. Ond wedyn ar y llaw arall, os ga i fyw byddai'n gallu dal ati i weithio dros y Meseia Iesu. Beth fyddwn ni'n ei ddewis fy hun? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n cael fy nhynnu'r naill ffordd ar llall. Dwi'n deheu am gael gadael y byd yma i fod gyda'r Meseia am byth. Dyna'n sicr ydy'r peth gorau lle ddigwydd i mi o bell ffordd. Ond mae'n well o lawer i chi os ga i aros yn fyw. O feddwl am y peth, dyna dwi reit siŵr y byddai'n aros, i'ch helpu chi i dyfu a phrofi'r llawenydd sydd i'w gael o gredu yn y Meseia. Felly, pan fyddai'n dod ato chi eto, bydd gyda chi fwy fyth o reswm i frolio am y Meseia Iesu. Ond beth bynnag fydd yn digwydd i mi, gwnewch chi yn siŵr eich bod chi'n dal ati i ymddwyn mewn ffordd sy'n dangos fod y newyddion da am y Meseia yn wir. Braint o'r mwyaf oedd bod yn bresennol yn Llanymddyfri'n ddiweddar i weld adorchuddio cerflun newydd o waith gŵr lleol Cofio Pantycelyn i gofio am yr emynydd a'r bardd William Pantycelyn. O'r diwedd weda i, bu Williams yn byw ar fferm Pantycelyn ger pentre Tŷ Gwyn ar gyrion Llanymddyfri, a dyma'r cerflun cynta yn y dref i'w goffau. Clerigwr Methodistaidd, awdur ac emynydd oedd William Pantycelyn. Gas ei eni yn y flwyddyn 1717 yng nghefn Coed, Llanfair ar y Bryn, Sir Gyfyrddin, yn fab i John y Dorothy Williams. Gas ei addysgu gyda'r bwriad o fod yn feddyg yn athrofa llwyn llwyd, ac yn ystod i dymor yno gas ei drodigeth o dan weinidogaeth Hywel Harris tra'n gwrando arno'n pregethu ym mynwen Talgarth un dydd. Yn dilyn i drodigeth fe ymunodd Williams Pantycelyn ar eglwys sefydliedig, a gas ei ordeinio'n ddiacon yn 1740. Fe oedd e'n gurad i Theophilus Evans yn Llanwrtyd, Llanfihangel a Llanddewi Abergwesin. Ond oherwydd helbyn yn llys yr esgob, fe wrthododd esgob Tŷ Ddewi ordeinio fe'n y ffeiriad. Fe sianelodd ei egni felly gydag eraill i'r mudiad Methodistaidd, a fe ddath ein o brif arweinwyr y mudiad hwnnw yng Nghymru. Fe sgwennodd dros 800 o mynau
a 90 o weithiau llenyddol amrywiol ac arloesol cyn ei farwolaeth yn 1791. A maen nhw'n dweud ei fod e wedi teithio 80,000 o filltiroedd o amgylch y wlad yn hybu'r Efengyl, a hynny am 20 mlynedd yn ddidor. Ac o'n i'n meddwl bod y weinidogaeth heddi yn heriol. Yr hyn sy'n rhyfeddol yw bod y Mynau Pantycelyn yn cael ei canu o hyd heddi. I ni'n clywed ei eiriau mewn oedfa ac mewn gêm rygbi. Maen nhw'n cael ei ganu ar emundonau traddodiadol ac hefyd mewn gwisgoedd cerddorol newydd. Ond yw e'n rhyfeddol bod ei brofiadau fe drwy y mynau yn dal i ddylanwadu heddi. Mae Llanymddyfri yn edrych mlaen at groesawu'r genhedlaeth newydd o Gymru i'r dref ymhen cwbl o wythnosau. Ie, dyma fydd cartre Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd eleni. Ac os ych chi'n ymweld yr ardal, cofiwch alw draw i weld cerflun newydd Pantycelyn, reit yng nghanol y dre. Mae wedi wneud allan o stainless steel. Mae e'n sheino i gyd, ac wrth syllu arno, ych chi'n gweld eich adlewyrchiad eich hunan ynddo, rhwng dyfeniadau o waith yr ymynydd. A dyna un peth oedd yn nodweddiadol am Williams Pantycelyn ynddo fe. Edrych ar ei hunan oedd e'n gwneud. Edrych ar ei gyflwr ei hunan. A dyw hynny ddim yn beth ffôl i wneud wir. Edrych i mewn arno ni'n hunain ac ystyried ein cyflwr. A falle welwn ni, fel y gwelodd Williams Pantycelyn, bod angen rhywun mwy na ni arno ni, un cynnal anharwain. O'r stor o mynau, o'r cyfoeth o mynau mae Williams Pantycelyn wedi gadael i ni fel cenedl, mae'n siŵr gen i fod na un o'i ymynau fe os nad mwy sydd wedi'ch ysbrydoli chi, sydd wedi'ch helpu chi, neu sydd wedi'ch cyffwrdd chi, neu sydd wedi dod â bendith i chi. Pe bai fi'n goffo dewis un emyn, does dim amheuaeth o gwbl pa emyn y fydde ni'n ei ddewis. Yr emyn mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfo loes. Ac yn yr emyn hwn, wrth gwrs, mae'n adlewyrchu stori John Bunyan taith y Pereryn, a Christion y cymeriad yn diosg i faich wrth y groes. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfo loes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd sy'n canu wrth y groes. A wedyn mae yna linellau yma sydd yn dweud wrthon ni nad oes neb tebyg i Iesu Grist y marn Pantycelyn, i fod yn anghymarol. Os edrych wnaf i'r dwyrain draw, os edrych wnaf i'r de, ymlith a fi neu yn tai ddaw, does debyg iddo fe. Ac yna, wrth gwrs, mae Christion yn cyrraedd pen i daith. Mae yn gweld y groes ac yn gweld Iesu yno. Fe rhoes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Esgyn a wnaeth i entrych nef, i eiriol dros y gwan. Fe signa fe naid unau'n lan i'w fynwes yn y man. Mae'r cyferbyniadau sy'n yn y penillion ar y mynau yn rhyfeddol. Y brwnt a'r gwyn, y gwan a'r nerthol, mae e'n pwysleisio'r traws newid sy'n gallu digwydd mewn person yn y fe o gredu yn Iesu, yn traws newid o farwolaeth i fywyd. O'r bore byth gofiadwy hwnnw, y clywodd Williams Pantycelyn lais ymrhegaeth Hywel Harris, y mynwent Talgarth. Mae wedi parhau i fynegu'r profiad ysbrydol hwnnw, ac wedi parhau i rhannu'r profiad ysbrydol, wedi parhau i rhannu brofiad personol ef o'i gymuned gyda'i dad, yn ei mynau fe ni. A wy'n credu bod pennill ola'r emyn mae'n odidog. Ac yna ca fod gydag ef, pan el y byd ar dan, ac edrych ar ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Wrth i ni gofio am Pantycelyn, wrth i ni ddadorchuddio'r gofeb arbennig mae iddo fe. Mae'n briodol iawn i ni gofio hefyd rhyfeddod yr anthem a ganodd mewn canodd ar ganoedd o mynau i'r gwaredwr a garodd gymaint. Amen. Walker,
Gweddiwn. Ein tad nefol, diolch i ti am y cyfle hwn o ymdywelu gyda frond i mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Diolch am y sul hwn ac am gweld cychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni. Ac i ni'n camu fewn i'r wythnos hon arglwydd yn dy gwmni di. I ni'n dod ynghyd o ddiwentad i dyfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân, oherwydd mae ti ath y di yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. Gyn ni'n diolch i ti arglwydd am y cyfryngau gwahanol sydd yn ein cynorthwyo ni i dyfoli di. I ni'n dyfoli di wrth i ni danerch di mewn gweddi fel hyn. I ni'n dyfoli di wrth i ni ddarllen dair di a myfyrio ar dair di. Gyn ni'n dyfoli di hefyd wrth i ni gannu mawl i ti. Heddi arglwydd i ni am ddiolch i ti am fywyd ac am waith un o ymynwyr a llenorion mwyaf cenedl ni, William Pantycelyn. I ni'n diolch arglwydd fod ti wedi ddonio ef a phobl tebyg iddo fe, i fynegu i ffydd a'i cred mewn llenyddiaeth ac mewn ymynau. I ni'n diolch i ti arglwydd fod ti wedi galw arno, fod ti wedi cyffwrdd a'i galon a dy lan ysbryd, a'i fod wedi sianelu holl egni i dy wasanaethu di. Diolchwn i ti am y cyfoeth o ymynau sydd gyda ni fel cenedl. Diolch am Williams a'n hymynwyr eraill sydd wedi cyfrannu cymaint tuag at ganiadaeth y cysygyr yma yng Nghymru. A diolch arglwydd bod i hymynau yn cael eu clywed, yn cael eu canu o hyd heddi. Diolch bod profiadau ysbrydol Williams a phobl tebyg iddo yn parhau i ddylanwadu. Ac am hynny arglwydd i ni'n ddiolchgar iawn. I ni'n diolch i ti hefyd am y cerddorion dawni sydd wedi mynd ati i roi gwish gerddorol newydd i'r hen eiriau. Diolch bod y geiriau a'r gan yn parhau ddod â chymaint o phleser a bendith i fywydau bobl heddi, ac yn parhau i gyfoethogi ein haddoliad ni. Wrth diolch i ti am y profiadau ysbrydol personol a gafodd bobl fe Williams. I ni'n diolch i ti arglwydd hefyd am bob profiad ysbrydol a bendithiol bersonol a gawn ni hefyd. I ni'n diolch i ti am yr arwyddion ni sydd yn cadarnhau'n ffydd ni. I ni'n diolch i ti am y munudau tawel a sanctaeth hynny yn ni'n treulio'n dy gwmni di. Gyn ni'n diolch i ti am bob bendith yn ni'n derbyn. Ni'n diolch i ti am y profiadau hynny pan mi ni wir yn teimlo dy fod ti yn agos ato ni. Arglwydd, diolch mai Duw farna wyt ti, un sydd yn agos ato ni, a sydd gyda ni drwy holl brofiadau bywyd. Gweddiwn heddi arglwydd am bawb sydd yn mynd trwy profiadau anodd. Yr rheini sydd yn ofni gweld y nos yn dod, ac yn ofni gweld y wawr yn torri. Rheini sy'n byw mewn ardaloedd lle mae'n ryfel a gormes a thrais. Sudan, Afghanistan a Yemen. Bob man arall lle ni'n poeni am dy blant di. Oherwydd ni'n gweld arglwydd nad yw dy blant di yn cael ei trin fel y dylsyn nhw yn cael ei trin. Ni'n poeni pan ni'n gweld cymaint o amharch tuag at ein brodyr a chwiorydd yn Christ. Yn ni'n gwybod yn iawn ein bod ni gyd yn blant i ti, a phob un ohono ni'n wrthrych dy gariad di. O dad nefol, gweddiwn ni dros ein byd ni heddi. Gweddiwn am dangnefedd yng nghaloned y bobl, ac am heddwch a chyfiawnder yn ein byd ni. Arglwydd clyw ein gweddi felly, y madda i ni bob bai a phechod yn derbyn hefyd. Aros gyda ni weddill y dydd cysegredig hwn, ac i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Gwrando'n gweddi felly yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd.
Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can is eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi eto. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.